lamsogo khajani takuktei bukuk songno phaidi sing elamba kathani kok tangsa tangnai khnalainai Jacob sihormani charodai 11 podni simi 12 pod jora oro kok bokhorok sijak tongo takhok rongno majra ta bedi phaidi sing khnalainai takhok rok norok khoroksa tei khoroksa no hamya ta salaidi tabukni hamya sanai borok bo kerong no se hamya khma klayo phia takhok no majra bernai borok bo kerong no se majra berma klayo nung kerong no majra berkhe nung kerong no rakhoknai wngma klailia nung kerong no majra bernai se wngma klai siwo kaitor simi se kerong snamnai bo simi se majra bernai bo simi se mwthangui bo mano bo simi se sokomori bo mano buno majra bernai nung sabode kaitoni elamba kathar khanamani joto khanai tongnai takuktei bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen।